Korante mwibidi chapter wa chitemu. Chena ne bwakunu tumina mukanda bwakunu lomba. Bwanu ambuluishe pamonetu bantu bambire mukulu badi muyude. Bwalu njimumanye munu libaswe kwambuluisha. Ke mumvo mulitambishe bwalu bwe. Ngambila bene Masedoni yene. Bana betu bamu Akai. Bakadi babange kusangisha bintu kari chili muchishimu. Na kudisubinyina jenu dibodi sonsola babungi bakudipo kadi njini tumina bana betu haba bwari yitemba jetu bwalu bwenu kadi japatupu njimuswe bwabanu sangane nene bamane kusangisha bintu mumvo mwambe kadi butwetu mwakufika ni bena Masedoni banu sangane kanu ibasangisha bintu bundu nebutukwata tetu bavo batekemene bikole kunuki kadi nanga nebunu kwate nwene. Kepamvo mwele mejine, njine bwa kusengelela bana betu haba, wabajanjile kwenu wakukumpala kwani. Basangishe mwaba umwe bine vubalaya ni moyo wakalolu. Nankupanga Afrika, nembi sanga. Ke munu di mwakuleja bantu, munu jinubi fila ni moyo wenu mushimu. Kaba ibanwenzeja mahalu kubukole. Vuluka ine, ujiumia mine bikese, ne anowe bikese. Ujiumia mine biabuni, ne anowe biabuni. Muntu yonso afile mudie mwele meji, kaini moyi mujoboke, kaba iba mwenze jamalu kubukole. Walu mvide mukulu udu nanga udu upane disanga. Vide mukulu udi nibukole wakunu bujijila, bintu bilenga bia mishindi yonso. Bwanu pete matuku onsu, byonsu binu jinukengela. Nushale nebikwa wupite buni, wakwambuluisha nabi bakwa. Kepa di mukanda wachijila wambane. Udi upesha bakengi matukonsu, kayuba tompwele. Ubaleje moyo wakalolu kashiri chendelele. Vide mukulu udi upesha chilime maminu ne byakudia. Ne anupesha mamini onsu anu jinukengela. Ne amene shakabiti. Na kumoyo wenu wakalolu ne ukwame bimuma bimpe. Jiba jonso ne avudije byuma bien. Bwanu mone mwakwambuluisha bakwabu ne moyo wakalolu. Na kubantu babunyi ne bele mbire mukulu twasakidini. Bwa bintu byenu bitudie mwakubabesha. Walo mudimu unu nukwatawu. Kawene wambulisha amubene chisamba cha mbire mukulu. Kadi netu pete kabiri chipete chikwabu. Chipite bimba. Walu bantu babu nyine bele mbire mukulu twasakidiri. Panu jinu kumbaje mudi mweu ni moyo umwe. Bantu babu ine batumbishe mbire mukulu balu boya. Neba mwele twasakidiri. Bapanu jinu itabelumulu adisankalo wa Kristo mwene monsu. Kabidi ba moyo wakalolo unu jinu wabanyana na hapu. Kabidi nyine bantu bakuwa bonsu. Nintu bienu. Neba nulombele kudimbire mukulu. Neba nunanga bikoli. Padibu bamone mudimvire mukulu mupite kunwenzela binu. Tuela imvire mukulu twasakijila bwa mapayende. Adi mapite byonso bituri mwakwela meji.